Ухтаса кванториумын заводитіс уджавны приёмнӧй комиссия. Чукӧртӧны ныв-зонмӧс, кодъяс окотитӧны велӧдны юӧра технологияяс, промышленнӧй дизайн, авиамоделирование да автомобильяс стрӧитӧм. И ставыс тайӧ дон босьттӧг. Кыдзи веськавны тӧдӧмлунъяслы, висьталас Анастасия Михайлова. Гожӧмнас приёмнӧй комиссияяс уджалӧны оз куш вузъясын. Ухтаын «Кванториум» технопарк тайӧ лунъясӧ примитӧ том велӧдчысьясӧс. Информационнӧй технология программаяс серти содтӧд тӧдӧмлунъяс быд во вермас босьтны 600 челядь 8-сянь 18 арӧсӧдз. Самые главные цели технопарка — это содействовать ускоренному техническому развитию детей и реализации научного. Технопарклӧн шӧр мог — отсавны ӧдйӧджык сӧвмӧдны да паськӧдны челядьлысь техническӧй тӧдӧмлунъяс. Позянлуныс налӧн уна. Найӧ тӧдмасьӧны ӧнія оборудованиеӧн, компьютернӧй программаясӧн. «Кванториумын» велӧдӧны донтӧг. IT либӧ авиамоделирование — быд нырвизьын челядьӧс велӧдӧны программируйтны. Найӧ гижӧны уджтасъяс, вӧчӧны роботъясӧс, дасьтӧны промышленнӧй дизайн-проектъяс да весиг машинаяс. Когда дети попадают в «Автоквантум», они... Кор челядь веськалӧны «Автоквантумӧ», найӧ нинӧм на оз гӧгӧрвоны, чайтӧны, мый машина да двигатель кутасны тэчны. Збыль вылас медводз босьтчасны гижны техникалысь программа, схема да сідз водзӧ. Нӧшта автомоделирование урокъяс вылын челядь велӧдӧны туйӧд ветлан правилӧяс. Асьныс видласны рулитны, дерт, симулятор вылын. И бӧрыннас вермасны кокниа сдайтны шофёрлӧн правояс вылӧ экзамен. Челядьӧс ӧні примитӧны на, и коді кӧсйӧ пырӧдчыны вылыс технологияясӧ, колӧ тэрмасьыштны. Анастасия Михайлова, Роман Кирпа, «Юрган» телеканал, Ухта.